Припинок. Диспетчерський пункт. Завод «Цветотрон». Наступний припинок. Завод «Цветотрон». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Завод «Цветотрон». Автобус рухається по маршруту номер 39В. Припинок. Завод «Цветотрон». Наступний припинок. Машинобудівничий завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Машинобудівничий завод. Припинок. Машинобудівничий завод. Наступний припинок. Мікрорайон Паўднёвы. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мікрорайон Паўднёвы. Припинок. Мікрорайон Паўднёвы. Наступний припинок. Санта-54. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Санта-54. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак. Санта-54. Наступны прыпынак. 4-й форт. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. 4-й форт. Припинок. 4-й форт. Наступний припинок. Кольцевая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Кольцевая. Паважаныя пассажиры, будьте узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак. Кольцевая. Наступны прыпынак. Парк Тысячагоддзя. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак. Парк Тысячагоддзя. Автобус рухается по маршруту номер 39В. Прыпынак. Парк Тысячагоддзя. Наступный прыпынак. Могілки. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак. Могілки. Прыпынак. Могілки. Наступный прыпынак. Вулица Грунвальдская. Осторожно, двери зачиняються. Наступный прыпынак. Вулица Грунвальдская. Паважаныя пассажиры, будьте уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак. Вулица Грунвальдская. Наступны прыпынак. Махновича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Махновича. Припинок. Махновича. Наступний припинок. Луговая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Луговая. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров.
Припинок лугавая. Наступний припинок береговая, осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок береговая, припинок. береговая, Наступний припинок соя, осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок соя, припинок. соя, Наступний припинок крепость. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок крепость. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Автобус рухается по маршруту номер 39В. Припинок крепость. Наступний припинок крепость. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок крепость. Припинок крепость. Наступний припинок Зубачова. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок Зубачова. Припинок Зубачова. Наступний припинок Аэродромная, осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок аэродромная, Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людям пажылога ўзросту. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Припинок аэродромная, наступны припинок беларуская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок беларуская. Припинок беларуская. Наступний припинок транспортная, осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок транспортная, припинок. транспортная, Наступний припинок лейтенанта Рабцева. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок лейтенанта Рабцева. Припинок лейтенанта Рабцева. Наступний припинок славнафта, осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок славнафта, припинок. славнафта, Наступний припинок вуліца Працоўная, осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок вуліца Працоўная. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. припинок. Вуліца Працоўная, Наступний припинок Інтертранс. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Інтертранс.
Припинок Інтертранс. Наступний припинок Ремонтно-будівничий трест. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Ремонтно-будівничий трест. припинок. Ремонтно-будівничий трест. Наступний припинок промтехніка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок промтехніка. Припинок промтехніка. Наступний припинок Брест-Абл-Аутотранс. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Брест-Абл-Аутотранс. припинок. Брест-Абл-Аутотранс. Наступний припинок городская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок городская. Поважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Автобус рухается по маршруту номер 39В. Прыпынак городская. Наступний припинок Купальская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Купальская. Припинок Купальская. Наступний припинок магазин Паўночны. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок магазин Паўночны. Припинок магазин Паўночны. Наступний припинок Верасковая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Верасковая. Припинок Верасковая. Наступний припинок Зарничная. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Зарничная. Паважаныя пассажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі пры адкрыванні і закрыванні дзвярэй. Припинок Зарничная. Наступний припинок Крайняя. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Крайняя. припинок Крайняя. Наступний припинок Миколаевская. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Миколаевская. припинок Миколаевская. Наступний припинок завулок Калиновы. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок завулок Калиновы. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак завулак Калиновы. Канцавы прыпынак.